Croeso cynnes iawn i'r oedfa. Mae'n dda cael eich cwmni unwaith eto. Gobeithio eich bod yn cadw'n iawn ac yn abl i fwynhau'r breintiau cynyddol a ddaw i ni'n sgil llacio cyfyngiadau Covid. Gall y gynulleidfa rhithiol fod yn un dipyn llai heddi, gyda nifer o eglwysi wedi troi nôl at eu hadeiladau a'u hail-agor ar gyfer addoliad. Bendith Duw fo'n helaeth ar bawb sydd wrthi'n i addoli heddi. Ble bynnag y bo nhw, beth bynnag y sefyllfa, yr amgylchiad a'r cyfrwng. Mater o lawenydd yw gweld bywyd yn camu i gyfeiriad yr adnabyddus a'r cyfarwydd unwaith eto. Wrth i'r cyfyngiadau dieithr a chwithig araf ildio'u lle. Diolch wrth gwrs am y mesurau hyn, fu'n yn gwarchod yn wyneb bygythiad yr haint, gan lwyddo i dorri i gylch dieflig a'i afel arnom. Gobeithio nawr na fydd angen i ni ddychwelyd i'r man y daethom ohono byth mwy. Wedi dweud hynny, thâl hi ddim i ni anghofio'r cyfnod chwaith. Yn enwedig yr agweddau hynny ohono a ystyriwn bellach yn nhermau bendith. Ga i nodi dwy nodwedd amlwg o fywyd y cyfnod clo fu, ac a fydd eto gobeithio, yn lles mawr i ni. Sef i arafwch a'i seibiant ar y naill law, a'i ddeinamig cymdogol, cymdeithasol ac elusengar ar y llall. Pwy na fydd yn diolch am gyfle i gamu o ruthr di-ddiwedd ein byw cyfoes, a chael amser i diwnio i dempo a rhythme'r greadigaeth o'n cwmpas? Pwy na fydd yn diolch am y cyfle i ddarganfod cymdogion, a chael amser am sgwrs a lle i gymwynas a pharodrwydd i gynorthwyo? Yn y cyd-destun hwn, mae'n dda i ni gofio neges Duw i bobl oedd newydd ddod mas o gyfnod clo mawr. Pobl ar eu ffordd i wlad a bywyd newydd. Y lleoliad yw Seinai, sy'n golygu tipyn mwy i ni bobl ffydd na man rhwng yr Aifft a Chanan. Lle mae Duw yn datgelu seiliau a phatrwm y bywyd y mae'n ei fwriadu ar gyfer y byd drwy Israel. Gadewch i ni wrando'r Deg Gorchymyn, gan dalu sylw arbennig i'r pedwerydd. Paid addoli neb ond Duw. Paid addoli eilunod. Paid defnyddio enw Duw yn anghywir. Cadw'r Saboth yn ddiwrnod ar wahân. Mae'n ddiwrnod cysegredig, gwahanol i'r lleill. Parcha dy dad a dy fam. Paid â lladd. Bydd yn ffyddlon i dy ŵr neu dy wraig. Paid â dwyn. Paid â dweud celwydd. Paid â bod yn eiddigeddus a chwenychu eiddo pobl eraill. Caru Duw a charu cymydog fydd hanfod y bywyd newydd yng Nghanan ac yng Nghrist. Meddai Iesu, Ar y ddau orchymyn hyn y mae'r holl gyfraith a'r proffwydi'n dibynnu. Yn bont rhyngddynt, medd yr ysgolhaig Patrick Miller, y mae'r gorchymyn i gofio'r Saboth. Cofio'r Saboth sydd yn galluogi i gofio Duw. Y Duw sy'n gorffwys. Yr un sy mor wahanol i Pharo. Yr un sy'n drech na Pharo. Yr un sy'n gollwng i bobl yn rhydd. Gydag ochenaid y profir unrhyw rhyddid. Ochenaid o'i gosod yng nghyd-destun Saboth, a chofio Duw, ddaw yn gân o foliant a diolch iddo am ddatod y cloeon. Cofio'r Saboth sy'n ein galluogi i gofio Duw, y Duw sy'n caru cyfiawnder. Y mae pawb a phopeth, medd awdur llyfr Deuteronomium, i fwynhau gorffwys fel ti dy hun. Yng ngoleuni Saboth a chofio Duw, try'r ochenaid o ryddhad yn floedd o brotest yn erbyn pawb sydd fel Pharo. Yn gweld bywyd yn nhermau nwydd parod ar stondin marchnad rhad. Mae pob hawl 'da pobl Belarws, er enghraifft, i ddatgan nad Alexander Lukashenko yw Duw. Nad fe pia nhw. Mae pob hawl 'da nhw ddychmygu bywyd amgenach lle nad yw Pharo'n ben. Noda'r ysgolhaig Walter Brueggemann bo'r Saboth yn seibiant sydd nid yn unig yn ein hadfywio, ond yn ein trawsffurfio. Rhodd Duw i ni yn ôl Iesu. Gwnawn yn fawr ohoni. Gweddïwn. Arglwydd da, diolchwn i ti am y Saboth, pen llanw dy greadigaeth. Tisau a phawb a phopeth yno ti yn gorffwys. A thrwyddo'n darganfod yn lle yn y byd, ac amcan a phwrpas ein bywydau ynddo. Gwerthfawrogwn y cyfle i gofio dy gariad mawr tuag at y byd. Dy gariad sy'n seilio pob daioni. Daioni sy'n trechu drygioni ac sy'n ein rhyddhau o'i afael. Am dy waredigaeth sy'n symud pobl o'r Aifft i Ganaan, o farwolaeth i fywyd, bendigwn di. Cofiwn gyda diolch fywyd Iesu. Bywyd y deyrnas yr wyt ti'n ben iddi. Bywyd a chariad yn guriad calon iddo. Rhoi ni flas ar dy garu di ein tad. ac ar garu'n gilydd. Cynorthwya ni yn enw Iesu i weithredu'n ôl dy ddymuniad, i wneud beth sy'n iawn, i garu ffyddlondeb, ac i gerdded yn ostongedig gyda thi.